Excited a pinasangbay iti syudad ti Vigan digiti naruway ang nakipagpaset iti Tour of Luzon 2025 bayat anadanon da iti finish line. Linugyanan digiti 17 a teams iti team time trial. Ti second stage iti race ijay Paway Ilocos Norte no sa dinno nga isumit iti nakaiwayatan iti first stage iti Laing Kalman. Makita ka iti participants iti napalaos a bannog ngem saan damit a naibusan iti ragsak ken excitement. Kunada nga uray at dapay iti inem nga stage iti race, determinado da lepasen amin dagitoy, uray kasano iti karigat na. Okay naman, pinaganda namin tong karera. Nag-training naman kami ng maayos. Yes, sir. So, kayang-kaya pa naman na hanggang sa last stage? Titingnan namin kung pero sa tingin namin, kakayanin namin. Lahat naman po sir, mahirap po eh. Pero talagang pinag-iigihan po namin mabuti para manalo po. Maragsakan met iti cycling enthusiast, ken may saka dito organizers iti Tour of Ilocos Sur aninik, ang mabuya iti lumba dagiti siklista. Mangnam na maisuna aka dagiti sumarsaruno at Tour of Luzon, addan tumeten iti pambato iti probinsya. Siyempre, noon na kami nga tumultulong iti probinsya nga mag-organize kay barang to, no, addan to. Napintas men kitain nyo no kasano kaadot ti supporters tayo nga lalo dagiti bing cyclist niya. Dati Ilocos Sur kami kay cycling community, adot ti cyclist dito eh. Siyempre siguro rason na mesa gaputa dato ro Ilocos Sur tayo. May kanyo may dagiti bing ag cycling. May sapay ni Mac kadagiti nagbuya iti lumba. Kunana napadpadasan na meten iti nakipagpartisipar iti national ken pati iti international race. Ngem iti arapaap na ket iti makapagpartisipar tumet iti Tour of Luzon. Dakil nga ba nagserta dito iti may isang kadakilan nga paglulumban ito intero nga Pilipinas. Lucas Pagarigan, may sali ka to next year, ready tayo para kasi nga racer? Ready meten sir. Paggaandaan no barbaring may lineup to no next year. Kabayatan na, nag-first place iti Team Standard Insurance Philippines. Kalpasan a binisikleta da iti agarup 68.9 kilometers iti uneg ti 1 hour and 22 minutes. Sumarunumet at turungen digiti siklista iti San Juan La Union para iti third stage ken nagserbi ang maudi a finish line iti Baguio City. Mark Magdirila, Balitang Solid North.